Kuria ni Tuhan, ase dear paunduk hita uhurta, martonggo ma hita. Damei-Mu ma Tuhan na mangajari hanami laho mangarusi hata-Mu, ronsi mampargogohi hanami laho mangkorjahon hata-Mu ibagas goluhnami siganup ari. Ibagas Goran ni Jesus Kristus Sipaluah hanami. Amin. Hita haganup, hinarga ni Tuhan ibagas Jesus Kristus, hata ni Tuhan hubanta ai ma na tarsurat bani Rom bindu 3, ipukah ma ai bani ayat 1, iujungi bani ayat 8. Sonon ma hata ni Tuhan. Ase aha ma hasurungon ni Jahudi, anjaha aha ma guna ni parsunaton ai? Buei do ibagas haganup. Parlobei ondosan ni hata ni Naibata do sidea. Ai sonaha? Anggo seng porsaya deba, mintor halani na so porsaya ai ma sidea gabe seda habujuron ni Naibata? Seng sonai. On do tene. Parsintong do Naibata, tapi parladung do ganup jolma, songon na tarsurat in. Ase pintor ham bani hatamu, anjaha monang ham ibagas panguhumonmu. Tapi anggo hagedukonta mambahen jongjong hapintoron ni Naibata, aha ma sihatahononta? Ai na so adil ma Naibata anggo ipadalan ringisni? Sahap hajolmaon do sahapkai. Seng sonai. Ambit sonai, ija ma taruhum Naibata dunia on? Tapi anggo ladung hupabagal habonaron ni Naibata gabe hasangaponni, mase uhumonni ope ahu songon pardosa? Ai lang dearan ma horjahon hita na masambor ase roh na madear? Patut do hona uhum halak sisonari ai. Amin. Syalom ma hubanta haganupan. Hita haganup na hinarga ni Tuhanta, torang do ibotoh hita bahwasani halak Jahudi sangat menjunjung tinggi titah. Bahkan ihatahon sidea do, bahasa titah do na boi paluahkon sidea. Ambah ni ai, idalankon sidea do homani tradisi parsunaton. Halani ibasa sidea bani Musa, bani surat 1 Musa bindu 17 ai, bahasa parsunaton do na manontuhon sahalak gabe bangsa ni Naibata. Halani marhitei parsunaton do mambahen parpadanan Naibata pakon Abraham sonai age ginomparni. Ai ma tanda lahiriah, bahasa ia ma gabe Naibata ni sidea, janah sidea gabe bangsa ni Naibata. Tapi hita haganupan na hinarga ni Tuhanta ibagas Jesus Kristus, ternyata bani hasurungon ni sidea, na ibahen Naibata gabe haondosan hata ni Naibata, na istimewa sidea, janah na tarpilih sidea, ternyata hurang do pemahaman na sintong ibagas uhur ni sidea, janah taridah do ai marhitei parlahou ni sidea ibagas goluh siganup ari. Ada kesalahpemahaman, gagal paham, sehingga lang sintong sidea manggoluh, puri pe hatahonon nongkan ai adong surung ni sidea. Maka marhiteihon hata ni Tuhan, na ipadas si Paulus hubani haganup halak Jahudi na adong i Roma, sihol do si Paulus laho merubah paradigma ni halak Jahudi na adong ijai. Ase sintong sidea mangarusi, sintong homani sidea marparlahou. Jadi piga-piga hal na sihol isobut si Paulus, na parlobei ma ai, ternyata haluahon itu hanya berasal daripada Allah. Haluahon ni sidea pitah halani idop ni uhur, lang halani titah. Pitah halani idop ni uhur. Ase parsunaton pakon tanda lahiriah na legan ai, itu tidak akan berarti tanpa idop ni uhur ni Naibata. Ai do ase ihatahon nongkan ai bani ayat 1 ai. Ase aha ma hasurungonni? Selaku orang-orang yang istimewa, selaku orang-orang yang mempunyai kelebihan, ternyata anggo lang manggoluh ibagas harosuh ni Tuhan, parsunaton na ihorjahon ni sidea ai sama saja dengan bohong, sama saja tidak berarti. Ai do ase sasintongni paima ambilanta on, domma isinggung ni homa parbualanni hubani halak Jahudi na adong i kuria Rom bani bindu 2 ai. Mulai bani ayat 20 tangkas ihatahon: Pamodahi bani halak na hurang uhur, sipangajari bani na etek, ai dong do bam habotohon ampa hasintongan pasal titah in? Hape halak na legan ipodahi ho, tapi dirimu sandiri lang ipodahi ho. Hape ni halak na legan ihatahon ho, ulang marbangkis, tapi ho do na marbangkis. Artinya memang si Paulus sihol uhurni ase jenges janah sintong pemahaman ni halak Jahudi na adong i Rom, sehingga goluh ni sidea ai totap mamuji pakon pasangapkon Naibata. Maka yang sangat berarti yang sesungguhnya itu bukan sunat secara lahiriah, lang lahiriah, tetapi yang diperlukan adalah sunat hati. Songon na isobut bani ayat 29 bani bindu 2. Tapi Jahudi na sintong ai ma Jahudi parbagas ai, anjaha parsunaton na botul ai ma na ibagas uhur ai. Marhitei Tonduy sedo marhitei surat ni titah ai. Sisonai ma dapotan puji-pujian, sedo humbani jolma, tapi humbani Naibata do. Maka yang terpenting adalah sunat hati. Ada perubahan, ada pertobatan, ada pembaharuan hidup. Halani ai hita haganupan, lang haganupan homa halak Jahudi na boi mangkorjahon titah ai. Lang adong jolma na boi mangkorjahon titah secara sempurna. Adong do halak na so porsaya, adong do halak na porsaya. Halani ai, mintor maronti ma idop ni uhur ni Naibata halani halak na so porsaya ai. Hata ni Tuhan mangkatahon bani ayat 3 das hubani ayat 4 ai. Seng sonai. Habujuron ni Naibata totap do. Kesetiaan Allah akan terlihat. Kesetiaan Allah akan nyata. Pori pe buei jolma i dunia on na so porsaya. Pori pe buei homa ni jolma i dunia on na lang mangkorjahon hata ni Tuhan. Tapi ingatlah, kesetiaan Allah terhadap bangsanya tidak akan terhenti karena ketidaksetiaan manusia terhadapnya. Halani ai, mari tetap berharap kasih setia Tuhan di dalam kehidupan kita. Ai ma na paduahon. Dob konsi ai na patoluhon, ipatangkas do homa hubanta marhiteihon ambilan on, bahasani Naibata ai ma Naibata na pintor janah ibagas holong. Allah adalah Allah yang adil dan kasih. Maka buei do homani jolma na gagal paham bani kata-kata on, bani kalimat on. Halani iakui, ya, maluah hita halani idop ni uhur. Idop ni uhur do, berarti bujur do Naibata, setia do Naibata. Sehingga buei tumang jolma maruhur-uhur Bani. Halani bujur do Naibata, maka Dia tidak akan pernah marah. Bujur sadari on, nakal use patar. Bertobat sadari on, horjahon use na lang madear bani ari patar. Anggo ididah hita homani ibagas keluarga misalnya, ya, adong ma niombah, lalu niombah mengakui kalau ayahnya dan ibunya, mamakni pakon bapakni ai ma halak na bujur. Sehingga sipata memang ra do maruhur-uhur bani anak-anak on. Janah anggo ihorjahonni honsi na lang madear, lalu orang tuanya marah kepadanya, justru dia berkata, "Katanya mama sayang, tapi kok marah-marah?" Ai ma mungkin homani na ipahami jolma halak Kristen hubani Naibata. Halani bujur do Naibata, maka seng ra manggila Ia anggo uhurhu pe bangku nini. Tapi ternyata tidak begitu tene. Ihatahon bani ayat 5 das hubani ayat 6 ai, bahwasani hapintoron ni Naibata manguhumi dunia on. Maka ulang gabe jolma maruhur-uhur Bani hita. Tapi tetaplah berjalan di dalam koridor. Songon hata na ipadas Tuhan hubanta, ai ma homa na ihagoluhkon hita. Sama seperti ikan na ibagas akuarium ai, pori pe bebas do ikan ai marlanguy hujai hujon, tapi dia dibatasi oleh akuarium itu. Artini aha? Pori pe ibere Naibata do hita kebebasan, free will. Tapi ingatlah, kita juga adalah manusia yang diberikan akal budi. Pori pe bebas kita, tapi ingatlah, ada koridor yang membatasi kita, yaitu firman Allah. Maka hita haganupan na hinarga ni Tuhanta ibagas Jesus Kristus, bani panorang ni paruhuman itu akan tiba. Maka tetaplah berjuang untuk melakukan kebaikan di hadapan Allah. Tetap ma horjahon hita na madear. Ihatahon bani ayat 7 das hubani ayat 8. Halani aha? Anggo adong na mangkatahon, dearan do horjahon hita na sambor daripada na madear ai ase roh na madear, halak sisonai ai hona uhum do. Patut hona uhum. Halani ai jangan salah gunakan kebaikan Allah. Jangan salah gunakan kesetiaan Allah. Age marhiteihon na masa bani panorang on, na sulit na idompakkon hita. Kawahkon hita ma Naibata. Totap horjahon hita na madear. Sabar. Lang marungut-ungut, ai pe domma mangkorjahon na madear. Halani marungut-ungut pe hita bani situasi on, lang mintor soh homani COVID-19 ai kan. Sabar. Tidak bersungut-sungut. Bersyukur dengan apa yang ada pada kita, sehingga na masa on lang mambahen hita untuk menginginkan harta orang lain, janah mambuei harta ni hasoman. ihorjahon ma na madear. Age haganupan niombah na adong i rumah, lang marsikolah, ini bukan kesempatan untuk lalu lalang ke sana kemari. Ini bukan kesempatan untuk bermain-main. Ini bukan kesempatan untuk terus menonton dan menonton TV, ML, game, dan segala macamnya, bukan. Tapi pakailah kesempatan ini untuk bisa belajar mandiri. Ai pe mangkorjahon na madear do ai. Horjahon ma na madear, ase roh na madear. Karena apa? Allah adalah setia. Setia, bujur hubani haganupan jolma na mangkorjahon harosuhni. Bapa inang hita haganupan na hinarga ni Tuhanta ibagas Jesus Kristus. Goran ni minggunta sadari on ai ma Misericordias Domini. Na mararti ma ai idop ni uhur ni Jahowa do manggoki tanoh on. Patangkaskon hubanta, paboa domma ijalo hita haluahon na humbani Naibata marhitei Jesus Kristus na pala matei tarsilang halani dosanta. Kita adalah orang-orang yang terpilih, orang-orang yang istimewa. Halani ai, haganupan ai lang marhitei pambahenanta, tapi pitah halani idop ni uhur ni Naibata, pitah halani kesetiaan Allah na manggoki tanoh on, na manggoki keluarganta, na manggoki goluhta. Ase hita haganupan ibagas masa-masa sulit bani panorang on, totap ma hita manggoluh ibagas pangarapan. Tuhan do na tongtong mangkasomani. Tuhan do na tongtong mamasu-masu. Golgol ibagas haporsayaon, golgol ibagas tonggo. Ingat hita, idop ni uhur ni Naibata do na manggoki tanoh on. Amen. Martonggo ma hita. Tarima kasih ma Bamu Tuhan bani hataMu na domma ijalo hanami. Tongon Bapa, anggo irimang-rimangi hanami ibagas goluhnami siganup ari, banggal do idop ni uhurMu, banggal do holongMu hubennami jolma pardosa on. Tarima kasih Bapa, bani haganupan pasu-pasuMu, bani haganupan holong ni ateiMu. Ajari Ham ma hanami Tuhan, ase margogoh hanami laho mangkorjahon horja na madear bani harosuh ni uhurMu. Ase lang pitah secara lahiriah hanami on Kristen, lang pitah Kristen KTP. Tapi Tuhan, taridah ma tongon humbani parsahap pangabak ronsi parlahonami. Dari buahnya terlihat bahwa kami adalah anak-anak Tuhan yang percaya, yang senantiasa hidup di dalam pengharapan. Tarima kasih ma Bamu Bapa, haganupan kuriaMu, ija bei pe marianan bani panorang on, keluarga lepas keluarga, pribadi lepas pribadi, haganupan orang tua nami, haganupan niombah ni kuriaMu, na daoh pakon na dohor, hun lambung ni keluargani, na etek pakon na magodang, haganupan Tuhan iondoskon hanami hu Bamu. Totap ma hanami Bapa ibagas panramotion, totap ma hanami ibagas hasehaton na hum Bamu, ase bertahan tongon Tuhan, secara fisik, secara iman, ibagas na mandompakkon COVID-19. Ronsi haganupan horja ni tangan nami Bapa, parhiteianMu ma in, na laho pasungkuphon haganupan na porlu i tongah-tongah ni pargoluhan nami. Suang sonai haganupan pemerintah nami, haganupan para medis na menangani COVID-19, haganupan pimpinan bani haganupan organisasi, age pimpinan GKPS. Haganupan homa Bapa na ikut ambil bagian untuk menangani ronsi haganupan hasoman nami na terjangkit virus COVID-19. Hubamu Tuhan iondoskon hanami. Porsaya do hanami, Ham do na manggoki tanoh on. Ham do na manggoki uhur nami, Ham do na manggoki pargoluhan nami. Ase sai saut ma tongtong Tuhan harosuhmu ibagas goluh nami siganup ari. Maidop ma uhurmu Bapa. Ondoskon hanami ma tonggo pangindoan nami on, ibagas goran ni Anakmu Jesus Kristus Sipaluah hanami.